Hei sõbrad, tervitused Akros võimlusklubist. Oleme jõudnud järgmisse vooru. Kõigepealt mine liinile püsti. Ja tuleb sooritada siis järgmine kombinatsioon. Butt bounce 360 kraadi, frontside kõhuli, butt bounce 1.8, chest bounce to feet. Peale seda oled sa juba tegelikult järgmises voorus, aga et osaleda loosis, tuleb sa sooritada enda valitud element, mida pole varem väljakutsetes teinud. Mina valisin selleks front lever ühel käel. Hoia elementi vähemalt 3 sekundit või soorita mõni hüpe. Ja oledki loosis. Seega edukad tasakaalu nädalad teile. Ja tulge trenni, kui ei taha üksinda õppida. Vaadake lähemalt slackline.ee. Õppimis koos, kuidas seda kombinatsiooni teha. Esiteks istmikult täis pööre. Saa nii palju põrget kui võimalik ja võis sooritada jala abil. Eesmärk on siis backside täis pööre teha ja saada bounce'i. Soovitan lõpetada jalgadel, näitab, et sul on bounce. Tuleb jälgida seda, et pöörates kõigepealt pilk suunad teisele poole liini otsa ja kohe too tagasi siia poole liini otsa. Keha järgneb peale. Vaade, vaade. Ehk siis jõuad korraks liini otsa vaadata. Järgmiseks on frontside kõhuli. Istmikult siis keerad vastu liini ja proovid saada üle istmikule, kuna see on kohe järgmine element. Samamoodi jälgid kõigepealt liini ja keha tuleb järgi. Pöörates siis jälgi ja keha tuleb järgi. Järgmine oli istmikult täis pool pööre. Jõuad siin istmikul ära. Võib jällegi jalavi kasutada, tõukad ennast backside pool pöördesse. Tõstes jalad kõhu alla. Jällegi vaata liini lõppu. Sooritades siis jääb tasakaal. Ja peale pool pööret oli kõhuli hüpe ja jalgadele. Et saada peale kõhuli hüpet jalgadele, kindlasti proovi saada piisavalt kõva hüpe istmikult kõhuli, et siit tõugata ennast jalgade peale. Seda lõpuelementi tegelikult oleme juba eelmistes voorudes natuke harjutanud, lõpetades drop kneesse, jalgade tegelikult on lihtsam. Aga sellega ongi kõik juba sooritatud, saate järgmise vooru. Nüüd tuleb kõik panna lihtsalt kokku ja siis te olete järgmise voorus. Nädal aega umbes võtabki see õppimine. Ja kui kellegi jääb aega üle, siis sooritage üks lisaelement, milleks mina valisin näiteks ühel käel tasakaalu hoidmine, front lever. Ja selle abil saate ka loosi. Elementiks võib olla täiesti oma looming nii hüpe kui staatiline element liinil. Näiteks oleme harjutanud küll back bounce'i, aga me ei ole seda harjutanud liini pealt liini peale. Kõik elementid, mida me varem teinud ei ole videotes, on lubatud. Seega tõesti vaja abi, siis tulge trenni, õpime koos esmaspäeval kolmapäeval Akros võimlusklubis. Kella 19.30.
21.00 ja Tallinnas esmaspäeviti 19.00 kuni 20.00 ronimismüsteeriumi ees ja seal sees. Seega küsimuste korral kirjutage meile ja õpime koos selle asja ära. Näeme järgmises voorus!